Phillips ar gig gornel, y dyrniad gan Dave Jones yn un da. A gwan tam yna gyflym y gwrth ymosodiad, gwan tam y Mwandwy'n gyflym. Mae James Davies efo fo. I fer i fewn a James Davies. Davies ben efo Rushton o arbediad campus. O, gwych gan John Rushton. O, Mwandwy ar cyflymder ac yna James Davies. Mi nath Rushton neud i hun yn fawr. Arbediad o'r safon ucha. 5 munud o'r ail hanner. Gwynt y tu ôl i'r tafliad gan Ryan Sears. Mae'n rhydd. Golwr ar dyrniad mi oedd ei angen ni. Aaron Williams. A mae honna wedi croesi'r llinell. Mi oedd y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr bella yn edrych ar hyd y llinell. Ac Aaron Williams. 5 munud a hanner o'r ail hanner wedi chwarae. Yr ymwelwyr ar y blaen. Y Fflint dim. Y Drenewydd 1. Tafliad hir i fewn i'r cwrt. Bale yn ôl ar draws y dyrniad gan y golwr ddim yn argyhoeddi. Ac Aaron Williams yn y fan ar lle i roed y Drenewydd ar y blaen. Wan Phillips ar tafliad i fewn i'r gwynt. O, cyfle clir. Ac i'r capten Alex Jones. Syth i ddwylo Dave Jones. Naill ochr neu'r llall. A mi fydd ar Fflint yn gyfartal. Chydig dros 5 munud o'r 90 yn weddill. Jake Phillips. Oes na gyfle i'r Drenewydd yr ergyd gan Bradley. Taylor ar cliriad. Mar nôl at Weaver, yn ôl at Ben Mar. Prawf i'r golwr. O, mi nath Jones di gollwng i. O, mi o'na gyfle i Connor Harwood. Smonach gan Dave Jones yn y gôl. A Connor Harwood mor anffodus. Weaver. Bradley, wan mae Jones, mae Cadwaladr, mae Harwood yn y cwrt os ath Bradley greu lle i gael y croesiad i fewn. Ceisio mynd heibio i James Davies, wan dyma Ross Weaver. Weaver ar y droed, chwith y peniad gan Alex Jones! Ac efo munud o'r 90 yn weddill, y capten yn dangos y ffordd. Gwaith hybryd y croesiad gan Ross Weaver. Mi oedd am ddiffyn y Drenewydd yn sgwar. Ac Alex Jones ar peniad i gefn y rwyd. Dim gobaith i Dave Jones, y Fflint 1, y Drenewydd 1.